eso que faltó la morcilla, vea, también vendo morcilla. En Medellín la calle no es solo un paso, es mesa, es encuentro, es cocina viva donde el sabor es un idioma que todos hablamos. Mi nombre es Luz Dari Suárez, estamos ubicados aquí en el barrio Campo Amor de Medellín. Mi negocio empezó como empieza todos los negocios por una necesidad de trabajar, de crear nuestros propios ingresos. Mi nombre es Beatriz Elena López Toro, estamos en el barrio Campo Amor de Medellín y llevo con este puesto por ahí unos 4 o 5 años. Empecé porque necesitaba celebrarle los 15 a la hija. Entonces de esto era que yo ahorraba para poderle celebrar los 15, ya va a cumplir 18, entonces ya hay que ahorrar para la universidad. A Natalia también. Detrás de cada puesto hay manos que trabajan duro. Hay historias de mamás, de tíos jóvenes, de soñadores que hacen de la calle su restaurante y de la comida su herramienta para salir adelante. Cuando uno tiene un negocio, no falta pues la persona que ya lo distingue a uno, quiere venir y pasar un ratico, charlar un momento. Entonces, claro que sí, nos acerca más a la comunidad y a todos. De comida rápida, por ejemplo, aquí mi cuñada también lleva por ahí 6 o 7 años también, ella sí, se une como mucho la familia a colaborarle a uno, a estar aquí pendiente, los vecinos canzones también. La comida callejera en Medellín es generosa, tiene sazón, sí, pero también tiene corazón, ayuda a los suyos, da oportunidades, invita a quedarse un rato más. La ayuda que ofrecen, pues a los puesticos así ofrecen una ayuda increíble, porque pues aparte de que nos benefician a nosotros, nos llenan mucho el alma, uno ver esto lleno, eso es algo increíble. La amabilidad de la gente es increíble, increíble en cualquier lugar que usted vea. Usted acá puede montar conversación con cualquiera, usted literalmente puede estar haciendo papas y usted le pregunta a alguien, ¿qué salsa? Y le dice las salsas y se extiende y uno sigue hablando y uno no tiene nada más que hacer. Entonces es majestuoso, es una amabilidad increíble. El cielo y en la tierra está escondida.